Dados majanggel keluargané Supati. Dados majanggel. Yang lepas. Yang. Nata naswir lampah sirang karyana patih kaya mangké. Tan marasa ring sajeroning pamargi beli saget suba neked beli. Antian sampun parapta. Aning ajak sajening jagat Dirah Diraja. Iya. Sing marasa, Tut. Pajalané suba ngantek dini. Diancak-ancak jagat Dirah Diraja. Saja beli. Antian matur kamu ya tukang kana wana tadi. Wih, saja beli. Jak matur gama sajan beli. Aja, Tut. Wala ayu kita sung sekelaning ati cerah. Tuh, nyan beli sebat beli. Mapuan sirang tas kana makuda. Natan awadi atur ika kanan kanang. Kawistaran sirang walunan. Ha. Duaning kadiangan dané maraga pranyan tan mundur beli. Pinaka andel-andel, eh. Celia. Gerak. Inggih, titiang. Gerak. Tonton, tonton, tonton. Hilang. Iwasin, Dut, iwasin, Dut. Antian mawibawa atur ika kanan kanang wana diri. Ih, Déwa Ratu beli. Ya, karora kara beli. Dadi katun ana karu agung makemara. Aduh, tepuk beli. Ada kayu gedé makemara, Tut. Saja pisan beli. Antian mawibawa atur ika kanan kanang taru. Aduh, niki sampun. Ya, namun to gedén bak kayu ni sing gedé beli. Jak mawibawa, serem. Ron muang pro cekane. Wanyara sapi atu marwana kanang lemah. Iya. Iwasin, iwasin beli. Kadi rencang-rencang, walu nata mirip beli. Ring soring taru caraka. Nah, di betén kayu, di betén kayu, Dut. Dadi katon ana watu lempek asaliput dening Sutra Petang. Yo, wih. Ada batu gedé beli makaput pun. Aji Sutra Putih. Aji Kasa Putih. Kan kaneli. Iya, iya, teka menawa pangeristan sira. Walu nating. Pangeristan walu nata to beli. Ri kalaningan. Wangluakaken gati di kanang kawisayane. Nah, ri sedek lakar ngapa dane nguncar kawisayan, kawisesane. Bilang juga. Ana yata sono petak akemara. Wah, wih. Tepuk beli, beli. Oh. Kuluk putih beli. Lanjut, Dut. Meh, meh, wan yaya ciki. Menawa sisian, sisian sirang walu nata. Mirip né sisian, sisian ya walu nata, Dut. Murid-murid. Riwus para sami. Oh, jaga-jaga anyang ro risapa dateng sirang karyan. Wih, majaga mirip sisian. Banget, Dut. Suba yatna kéné mirip beli. Pradasa. Inggih titiang. Wah, pamulek bukit. Warahaken lawan sira gurun temangke. Wéh, sisian, sisian walu nata, Nyai. Mulih, mulih, Nyai, mulih. Warahaken. Ya, ya, tinggi kirana patih dateng yatuh aning wisma. Orang sik gurun Nyai né, Gusti Patih pun neked dini di jumah ya walu nata né. Samar-samar yata katon hana wisma ceraka. Nah, beli samar-samar ditu apa di peteng beli. Aduh, aduh, beli. Umah ditu, Dut. Watian luir indra prasta yata di kanan kana wisma. Wih, yén kaluwihane luir indra prasta, beli. Aduh, cari indra prasta. Tuh, Déwa Ratu beli. Kéwala bina yata di kanan kana ngamekan. Nah, kéwala tios sing seronan pangamekane. Sakananing limpung ati, usus basah-basah. Manadi pagelayutan rika kanani kanang wis. Waduh, beli. Wasin, wasin, beli. Limpa ati, basang-basang. Basang wayah, basang uda. Aduh, jeroning Peselanting manusa. Ditu, Dut. Gantung di carang. Ring suara wis. Nah, wadya katon hana perigi ceraka. Ring di betén umahé wasin beli, beli. Oh. Antian wateki kanang mastaka. Wah, pupul manadi sawiji. Duh. Tuh kadencang batu, tuh tenas manusa, tenas, tuh, beli. Tulang tengkorak jelema, aduh, Déwa Ratu. Pinaka penyejak batis mirip. Menawa yaya teki, para sama watek ing janok aning kadiri raja. Nah, né mirip. Né suba mirip. Korban, korbané né uli di Kediri Raja, dadi pencekan batis ya né. Ancian luir karura kara yata sirang Walunata. Sayuwakti. Luwih puniki Walunata. Walunata. Ayo kita lila rumukuna. Nah, woi, Walunata da nén cai mara demen nah. Iya, iya, iki sirang karyana patih dateng yata aning wismanta mangkin. Né, iwasan jani. Ragriana patih suba reket di jumah nyainé. Mapan anira sadnyan pun sira makanatya. Lama kanda. Oh, sida amagetaken gati kanang kawisayanta mangkin. Mapan ada baos sadane Ida Sang Prabu bakal magetin. Saja. Adiangan dane pacang magot si Walunata sakada beli. Mapan agung tekang dosanta mangkin. Nah. Wan orang-orang jagat. Wan rista wang tanpa dosa. Mapan kedenan pelih nyaine teken ukup nyaine. Kematian nane sing nak pula pelih. Ya ning ulun mangke ngaton yata wibawaja. Antian luir kadi merga raja ri kalane ati wati kita. Wah, yen Palungguh Gusti ngaksi kadi ke apa dane kawisesan, kawibawane sing jatna wibawa. Nah. Kewala mangke agem jiwa pramanan. Nah, kewala nah. Melang, melang, melang ngamul jiwa pramanan ni dewa nah. Mapan kanu ane kecapil sastra. Yama Purana Tata. Weh, mapan wenten ing sajeroning sastra Yama Nata Parwa. Sangkaning manusa mawit aning jagat pada, sangkaning pangristan sira Sang Hyang Eka Atma. Weh, wentenan manusa pada sangkan kawisesan Ida. Sang Hyang Eka Atma. Sang Hyang Eka Atma. Pradana Sang Hyang Eka Atma matemuaken purusa kalawan ing pradana. Ah, wetuang raris luh muani. Luh muani purusa kalawan ing pradana. Pradana Sang Hyang Purusa, pradana Sang Hyang Pradana. Metu, utpeti satiti kalawan ing pradana. Wih, Dewa Ratu, wih. Yen suba lantas ada purusa pradana, ada lantas utpeti satiti pralina. Lekad idup kalawan ing mati. Nah. Lekad idup mati. Iya to mawit anian tan ana manusa sida luput aning palatera. Nah. Nah. Sing ada lakar manusa. Aja cara lipi yang kal nyidang makepok, sing. Sing. Ya, ya, sing kemu mawit anian. Wania taskara maguna dateng aning wismanta mangkin. Nah. Jani wasine taskara maguna suba ada dini adi arep pangumah. Wah, ngamuk akan gatin kena kasih netri. Lama kana kasidan Amara Jaya kingan iku. Jagi nglarang sane kabaos ksatria. Jagi. Terus, terus. Mrajaya. Kalau dewa. Lenak. Apa katon mangke yayat iki pusaka? Dewa Ratu Beli. Apa tepuk i dewa ne pusakane ne? Aduh. Tuh. Jering-jering bulan kocet jani. Antian tan sida cenek aturu, tan sida cenek aturu sira Walunata. Woi, sing idang sira. Luir gineseng dening bara, gineseng dening bara ikanang suku karo. Rabi, kebus bara. Menawa ta ana wani wang mada-mada angame-ame ri satwa sira Walunata. Antuk Walunata beli. Menawi ada wong bani memada-mada, kali kadi linggih. Ragrag. Ayo, dia. Antian paratian pa sira Walunata. Sayuwakti. Weruh iya ta. Sira karyana patih wus angacap-acap pun sira. Sampun uning ipun. Ora dak. Kewala mangke agem jiwa permananta. Nah, melang, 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 melang. Wan urungan pejah, kuingane kepake. Sing buwongan. Pejah, ide wayane ne. Terus. Pejah, pejah. Oh, terus. Wancut Sang Hyang Tiga Sakti. Poraya mejaki atu kateniran sirang Walunata. Sira. Wah, Dewa Ratu. Jadi dah. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Alon, alon, alon. Aduh, aduh. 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 Alon-alon. Aduh. Alon-alon. Duh, Déwa Ratu. Inggih titiang. Ya ta anawang prapta wani manjing marikanang wisma rikalan wengi. Yah! Ada jelema baneh-baneh bani macelep mai ka umah wakéné rikalaning peteng. Uli sampun lumiata tan lén maka Mergapati aling-aling Kediri pakita. Yah. Dong sing ada lén. Gusti, Gusti. Wah, aling-aling Kediri rajané. Taskara Maguna. Héi, Taskara Maguna, cai. Dong yayatiki maka sesana polah kang kasinatya mawir buja Mahapatih marikanang Kediri. Dong kéné sesanat Mahapatih Kediri Raja, héi. Wani anglebokaken wong pawistri rikalaning wengi, rikalaning aturu. Tuah bani nebak nak luh rikalaning sirep. Ring ni kita molih ajah-ajah, siapa tuanta? Dija maan ajah-ajahan buka kéto, nyén gurué? Jagat. Inggih titiang. Antian pradnyan pu sira Walunata. Sayuwakti dueg Walunata. Duh. Sing sal rilampah ulun dateng rikalané mangkin. Pelih pajalan wanaké buka kéto kemai kéto. Anuwek-nuwek dadan wong pawistri, anyregep-nyregep lékén wong pawistri. Sing sal aturi lampah. Pelih yén apa adané nuwek nak istri anak luh. Kéwala mangkin ulun atatanya lawaning anika. Nah, jani puniki patih. Dana patih mataken ring déwa. Yan kita anglaraken gatri kanang pangaskaran. Yan déwa nglarang ané kabaos pangaskaran. Rikalaning latri. Angringgataken ikanang pandek. Pangwayuh ikanang payu. Antuakaken gatri kanang lumikat para sama wateng kanang janda amangga kadi kanang pecah. Wéh, yén déwa mirib marasa demen, yén nepukin para pertajana kaliputing dening kasangsaran. Kaliputing anu kanang kobra kadi. Para sama yata wateng kanang janda. Maka amangguh kadi kunang lara. Maka sami para panjaké kamangguhang kalaran. Iya ta mawit anian mangké. Sirang kayana patih. Wania dateng aning wisma rikalané kanang wengi. To sané mahawinan kadi angan dané Gusti Patih. Teka nyelakar mai ka wismané déwané. Mapan mesuk benang kalinya kadi ning winaya. Mapan wénten kadi pangandikan Ida Sang Nata. Oh, pa, pa, pa. Pa, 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 tas kena begunu. Angagataken singsalku, iyata anglaraken ikanang pangaskaran mangkana. Ngorang pelih. Iya. Rikalané nglarang ané madan pangaskaran kéto. Mangké bébék kakena ikanang karnanta kalih dah. Bébék kang kuping cainé jani kadua nah. Menawa ta kita tan kamura rikaputusing sadaging ikanang Tribuana. Sing nawang ané madan Tribuana. Marikanang kaputusan ana kang sinengah rwa bineda. Nah, né dini ada ané madan rwa bineda. Anu cetana, anu acetana. Cetana kelawan acetana. Bapa Akasa Ibu Pertiwi. Ah, Bapa Akasa Ibu Pertiwi. Ana kiwa ana tengen. Ada kenebot, ada tengawan. Ana Darma Sadu, ana Darma Weci. Nah, né ada Darma Sadu kelawaning Darma Weci. Yukti béda kunang swadarmanira, nanging abdinira tunggil. Nak pada ngelah swadarma, kéwala né besik to artiné nyén? Yata anyujur sang sangkan paraning dumadi. Tujuané sing ada lén nyujur ané madan sangkan paraning dumadi. Apaning sun anglaraken ikanang Darma Weci. Kunang ing ulun anglaraken pangaskaran, yata amati-mati wong tan pedos. Mapan waké nglarang ané madan Darma Weci, wenang ditu nglarang ané madan pangaskaran, ngamatiang nak ané sing lah pelih. Mapan dukita ngarikanang anta werdaya. Oh. Kawangsulaken nanakute sira natanta marikanang Kediri diraja. Sing inget lah ané kéngkén parisolah Prabu Kediri. Nguliang panak wakéné mai Kediri ah. Pira dukita marikanang anyana? Tuh, sakit ati waké dini nawang. Wéh. Siap. Inggih, titiang. Ngadakaken katini kanang Rwa Pinida. Ngraosang Rwa Pinida, walungan. Ing ulun sampun kamuruk ana Rwa Pinida kandeng jagat. Puniki Gusti Patih sampun uning napi sané kabaos Rwa Pinida ring jagat. Béda yatur ikanang ikanang ambeknya. Ya Allah, tunggil ikanang nyujur ya. Nyujur sang sangkan paraning dumadi. Ayo kang sojar. Nggih. Kéwala mangké. Mapan ing ulun saat makapatis. Anu aning Kadiri Raja. Sing sal yatu ing ulun yan tan sida tedun aning ranang ganda kaya. Mapan kadiangan dané Gusti Patih pinaka pangapatih, pinaka duta saking jagat Kediri Raja menawi wang yén Kriana Patih ngemban titah Ida Sang Nata. Iya ta mawit anian. Wania sira Kriana Patih dateng haning wismanta mangké. To sané mahawinan purun kadiangan Gusti Patih. Wénten rauh ring sirané wisman Déwa. Apa? Wiparaya amapag sira Walunata mangkana. Kal mapas kawisésan I Walunata kéto. Menawa ta kari cilik pakita. Wéh, sing marasa iba nu cenik, babané nu bobo cekuh. Durung pepek ikanang Siwa Dwaranta. Nu mapupuk mirip tenah si paban ibané mai. Didiné ratan salah-salah sira Walunata mapag ri kramanmu. Duh, nagih mapas kawisésané Walunata. Cik! Ayo, kirani ku aku, aku, Cak. Ya, Déwa Riyana naos. Sudut, aning kanang teleng kanang yudut, lah, pada lima kata kanu. Nah. Kanang lelancengan tu. Yén saya wakti Déwa maraga wikan, mangkin édéngang kawisésan Déwa, Déwa. Wah, kawisésan, lah, pada lima kata kanu. Sigra, sigra. Wah. Wah, tiwan bija putra lanang sing. Saksadia. Aduh, duh. Alon-alon, Gusti, alon-alon, Gusti Patih. Wah, tiwan bija putra. Aku dia jani beli. Mai, mai, kisah di bodon, kisah di bodon. Ora tuli. Wah, sigra, sigra, sigra tadi. Wah, wah, wah. Siap! Wah! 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 Siap! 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 Wah! Siap! Tuh, tuh. Melaib, melaib, beli, melaib, beli. Wah, dia kok kena budak teman mana? Dia. Aduh, wong kodiang apa kita gigih kableng? Uling ké kita pandung sawiji, panemuah, loro, setri, 15. Nanda! Rarung pokita, mréné-mréné parek lawan sribun. Waduh. Ramaning mijil sira di rarung apian ira bepar yang menak lawan sira. Yang ibu natan. Sigra! Ontiang kakatiang! Ontiang kakatiang! Singgih! Pakulun paduka Hyang Ibu. Kang kadiang punapa ing ini anakana sira nilarung didine peperang kelawan Hyang Ingani. Menawa anu kang suwija karilah, wistariaken lawan yayatiki sira nilarung. Kagiat! Nanak rarung mabener luir satura. Tulung, tulung, tulung Sri Punta. Mapan Sri Punta kaparen Pandu. Ana duratmaka wani manjing marikanang wiswa. Yan kapinan dadi, pepareng kita aja jaga. Sigra! Sigra! Nganiku yantuning mangkan. Dikapan wihang, menawa yan tan repak bau kiwa tengen, tumiba mastaka marutikanang pertiwi. Natan mundur yayatiki sira nanak nilarung, abela pati lawan sira Hyang Ibu mangkana. Yan mangkana lila ritual sira rikun. Enak lumaris anguruh kanang lungguh putih. Namliap. Mangke atak makaruang sanak celamak panepdek manangkil lawan sira. Namliap. Padaan sigra lungguh kanti kakadu yayatiki nilarung. Beparaya ngatak pataka dikanang sanak bersama. Yayi! Anten ku prasama ing anika, lena-lena wong sirsa jaran guyang delem gadi kadi karang. Sawa datek, merangke-merangke ing anika peparek lawaning sira Hyang Ibu. Ari wijil sira Nyi Lena. Ri wijil sira, Nyi Lena? Puniang ibu. Ngrangké sira I Lena sampun pedek tangkil. Rika! Kakulun! Baduk yang ibu. Iki Lena sampun prapta menawa ana karya. Ora kena. Wah, wong nanak sisian kula kapinawa pikir. Tulung, tulung Sri Punta kapareng pandum mapan ana duratmaka wani manjing ing kéné. Enak pepareng aja jaga lawan Sri Punta. Enak, enak, mangké Lena. Prapta ngentut lampah sira. Wah. Enak pada lunga, pada lunga. Iya, iya. Merangké, merangké, maparek kita medek lawan sira yai. Merangké agian agi, agi, yai. Wagulut! Wantekaken anak muni guyuh. Pukulun yang ibu. Angkadiang apa den uta yeki niku ya? Enak. Pada waraken lamangkaning anakmu pada makura. Nanak sisianku kuyang Sang Kapinawa. Sangkala rupa pangandika. Tulung-tulung Sri Punta kapareng Pandu. Mapan ana durataka wani anyuduk dadangku ri kalaning. Enak pepareng, pepareng lawan. Inganika yang ibu. Uri topan iwan. Iki ranten inganika niku yang. Pepareng, pepareng agia. Maperang lawan prajurit sira. Wah, yan samangkana ngadeg pingan. Anu. Parikanan setra. Wah, anu yan kawingking, kawingking pingan. Mangkana sigra-sigra. Adan sigra-sigra. Anu degi-degi ayat degi sira nilarung. Wah, yan samangkana pada lumaksana marikanang sira. Wiprayang raksuk nang bucari. Lep, lep. Kawingking, kawingking. Anu, rarung lena leni kuyang pekit. Enak pepareng angrangsuk kunang kucan. Larang kenang kegelaran sesuai. Oh, yan mangkana sigra-sigra. Oh, kuyang. Ton, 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 ton. Kedewa marikanang pascima. Ilana angrangsuk. Anakmu kuyang winugraha. Ton sira Ilana. Wareng Purwa sini larung angrangsuk kakelikanang pecari. Tansah kajujur marwata di kanang kayangan dalem Durga Raya. Sang Hyang Bhagawati Asung Winugraha. Sidip. Ida matabakan di kanang liak pedak. Oh, lelet, lelet. Liak nerang-nerang juga mapungaran ulun. Mangkan ruwer kawisayan sira nilarung. Ora butuh. Aduh. Sang Wicana Laksana. Aku ya. Waduh, waduh, anila anak kaki kenal. Yo, iya. Yo, iya. Aduh, aduh, dali, aduh, aduh, dali lagi. Aduh, aduh, dali. Urip niu. Aku. Déwa niu Sang Brahma. Lilu, lilu. Enak, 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 enak. Enak, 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 makan, makan. Ring sekala, lan niskala. Ngider buana. Oh, minta sih. Bocor kabeh. Iya, iya. Aduh. Wangda dali asuka-suka marikanang. Ngrangke, ngrangke. Buta, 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 buta. Ida Ratu Betari Parahita masolah. Luir kapitawa. Ayu suci. Rinasa dening Sindhu. Ring Menawa tan ana wani lumian lawan sira paduka Hyang Ibu. Puasa, puasa, parikanan setan, suci tur nirmala. Mangkana. Ring sekala lan niskala panyajeg jagate sami. Apa parang mangkana? Ayu Kusuma. Mangda dadi lawan Sri Hyang Betara. Hyang Mahadéwa. Marikanang pas sing ménak pawéhanan anak winugraha. Sida dihidu. Panglaran. Pangliakan paneluhan mesti nerang-nerang. Sigrek. Kebuyut. Lumampah kita mari. Pakulun paduka Hyang Ibu. Apanana apian ingsun. Riwus pada anglila. Kawenangan sira paduka Betara. Ia ta pada anyuda nirmala hadikanang rat. Dini matembak hadikanang sira, surda nirmala hadikanang jagat raya. Mangkana luir apian sira anak inganika. Nanak prasisya prasamba, lah enak pada ngadeg kita rumuhun. Enak, enak, enak. Ibun. Hei, mundur kita bersama. Engkana sira Walunata. Wipraya madegaken sira Hyang Sunia Nirbana, Hyang Sunia Merta. Wiprayanira. Ngelaraken ikanang panglukatan pejemalan ikang jagat. Eh, reh, ah. Ingsun nglaraken Sang Hyang Aji Cakra Kendi. Angseng satru, angseng satru, angseng satru, angseng gering. Teka geseng limsem lebur teka lebur teka. Kendi pertiwi marikanang telapakan batis. Kendi kumimang marikanang sojan batisku. Kendi bongol marikanang betekan batisku. Kendi bega marikanang tutku. Kendi pupus marikanang pan. Kendi utik marikanang purusku. Kendi bubet marikanang tel. Kendi kemar marikanang susunku karu. Kendi wisesa marikanang tanganku karu. Kendi agung marikanang lambenku. Kendi bayu marikanang irungku. Kendi kuwera marikanang karnanku. Kendi cakrabuana marikanang suryanku. Kendi mandi marikanang ilat. Kendi magang marikanang pangadeganku. Enih aku angepekin jagat. Terus menek terus tur ageseng ikanang. Cekita yanana gering prapta saking purwa. Gering Betara Iswara pakita ngaran. Sanan gering, sanan buta kala dengan, sanan guna tujuh roh terang canda, sanan pamala pamali babai, sanan petaka japa mantra manusa, pada tan kuasa tumiba marikanang swadesa, marikanang jananku, teka lebur, teka geseng, teka lebur, teka lebur, teka lebur. Apan aku pawakan. Lah. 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 Yan kita gering teka saking kiduling desa. Ring Betara Brahma pakita ngaran. Sanan gering. Sanan buta kala dengan. Sanan guna teluh terang jana. Sanan pamala pamali babai. Sanan petaka japa mantra. Pada tan kuasa tumiba marikanang swadesan. Tekeng jananku. Teka geseng lingsem lebur, teka lebur, teka lebur. Apan aku pawakan geni. Lap. Lap. Yan kita gering prapta sakit. Pas jamaning désa. Gering Betara Mahadéwa pakita ngaran. Sanan gering. Sanan buta kala dengan. Sanan guna teluh terang jana. Sanan pamala pamali babai. Sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumiba marikanang swadesa marikanang kegesang lingsem lebur. Lap. Lap. Yanana gering prapta sakit. Utaraning désa. Gering Betara Wisnu pakita. Sanan gering. Sanan buta kala dengan. Sanan guna teluh terang jana. Sanan pamala pamali babai. Sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan teka geseng lingsem lebur teka lebur teka lebur. Apan aku atapakan geni pawakan geni. Lap. Lap. Eh, wah. Yanana gering prapta saking luhuring désa. Gering Betara Surya pakita ngaran. Sanan gering. Sanan buta kala dengan, sanan guna teluh terang jana, sanan pamala pamali babai, petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa tumiba marikanang swadesan, marikanang jananku, teka geseng lingsem lebur teka lebur. Apan aku puak. Siap! Yanana gering prapta saking sor. Gering Betara Jagat pakita ngaran. Sanan gering. Sanan buta kala dengan. Sanan guna tujuh teluh terang jana. Sanan pamala pamali babai. Sanan petaka japa mantra manusa. Pada tan kuasa. Tumiba marikanang swadesa marikanang apan-apan. Teka geseng lingsem. Eh, cek kita gering. Apan kita tan pawak, tan paplon, tan pecarang, tan pedon, tan pegeseng. Talokor geseng lingsem lebur teka lebur. Apan aku atapakan geni. Asing tindik, asing tindik, teka geseng lingsem lebur teka lebur, teka lebur, teka lebur. Aduh! Mapan Sri Bonta sampun wus amuncaraken sarin panglukatan paneduh jagat. Muang maka panyukat. Panglebur kanang dasa mala muang panglebur kanang panca bayi. Enak mati, pada lunga, marikanang kayangan. Singgih. Eka, kula liang puri kapanggihang ya kiranten ing anika. Yan mangkana sigra. Ada mabuk ikan-ikan. Wah, yan samangkana pada lumarisa, pada lumarisa. Pada anika likanang atidak-tidak kusira. Makulun Paduka Hyang. Apan sampun sida anyuda nganikanang mala malu nikanang jagat raya. Mangkin pada dan sigra. Pada manyamya mamukti. Mara wénten nikanang pamuneng agung siang mangkan sigra-sigra pada dan mangkin. Wah, yan samangkana pada lumaksana. Kéwala, yatna-yatna punyanika prasamba. Wah, yan mangkana sira. Ri Paduka Hyang Giri Putri, pakulun Paduka Sira Hyang Ludra, palungguh ring pantaran pangulun. Kasamaken ya, mapan manusanira wus anglakonaken aji panyalonaran. Ana durung ada pang timpang pertiwi, ri tapakenira Betara. Menawa ana kirang langkung baka pangabaktin kang kula ganguna pangampura aja mamikiranang aja. Yah! Tusing ingon-ingon sira Sang Hyang Pasupati, sang ingon-ingon sira Sang Hyang Prajapati, sang ingon-ingon sira Betara Dalem, sang ingon-ingon sira Hyang Durga Maha. Sang Praja, Sang Detya, Sang Tengen, Sang Wil, Sang Kala Katung, Sang Kala Karung, Sang Kala Udung Wasa, Sang Kala Ulu Singa, Sang Kala, Sang Dewa Yoni Sakti, Sang Pajagalan. Sang Etan, Sang Buta Langkir, Sang Buta Tiga Sakti. Muang sakueh watek yang buta kala, nanak sira Betara Dalem Sakti. Thank you.